Dame na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Tabuka Bibelta damang dohot dainang, sian Matius bindu 6, ayat 19 ro di ayat 24. Tajaha marganti sorin laos tapaihutihut hata ni Debata, songon on ma didok. Unang papungupungu hamu arta di hamu di tano on, di na targagat tasik dohot ngitngit, di na tarhali jala tartangko panangko i. Alai papungupungu hamu ma arta di hamu di banua ginjang, di na so targagat tasik manang ngitngit, di na so tarhali jala di na so tartangko panangko i. Ai ia disi artam, disi do roham. Palito ni daging do mata, molo hisar matami, tiur ma sude dagingmu. Alai molo roa matami, holom ma sude dagingmu, holomna i antong anggo mangholom panondang na di bagasan ho. Ndang haoloan sada halak dua ijuk, sai hosomanna do na sada, haholonganna do na sada nari, pomparanna do na sada, toisanna do na sada nari. Ndang haoloan hamu Debata rap dohot Mamon. I do sahatna, horas ma di hita saluhutna. Horas. Damang dainang, aha do na nidokna arta na di bagasan turpukta on? Alana marhitehon turpuk on dipangido tu hita asa marnida dia do tutu na laho sieahanta, dia na laho sipapunguon, dia na laho sipatupaon na ringkot silojongonta, manang na ringkot situtu na gabe pandang situjuanta di ganup nasa parngoluonta. Na nidokna arta i, i ma angka na boi sieahan, manang na boi siluluan marhite usaha dohot angka gogo nang bisuk nang malo ni jolma. Jala hasilna i ma na gabe manontuhon boha do jolma di na laho mamangke i, boha do jolma di na laho manimpan i, boha do jolma na gabe mangarajai na dapotna sian usaha dohot gogona sandiri. Alai ingkon botoonta do, songon di ayat i didok, ayat 19 ro di ayat 20 i, parsatongkinon do arta portibi. Loja do jolma di na laho mangalului arta portibi on. Parsatongkinan do i. Godang do halak sampe so mamingkirhon hasintongan hatigoran, ndang mamingkirhon hata ni Debata be di na laho mangalului arta. Parsatongkinan do na dapotna disi. Alai godang do halak di na laho mangalului arta portibi pe marhite ulaon na denggan. I pe parsatongkinan do. Molo nga dapot jabu, dapot tano, jongjong ibana, adong kendaraanna, manang maradong usahana muse. Sude do parsatongkinan. Boasa didok sude parsatongkinan? Ala ndang ro di dia. Ndang boi arta i boanonta tu surgo. Ndang boi arta i boanonta di na laho gabe tiket mambongoti surgo i. Hape i do pandang ni situjuon ni saluhutna nasa na porsea. I do na pinarsinta ni ganup nasa na porsea. Jala saluhutna nasa jolma molo sinungkun, tu dia do ho dung mate ho? Tu surgo. Alai molo marhite ganup nasa na adong di bagasan parngoluonna, i na mangarajai ibana, parsatongkinan. parsatongkinan do na sahat ianggo songon on. Damang dainang, dia do labana taulahon i? Dia do labana tapapungu-pungu angka arta na parsatongkinan i? Ringkot do i, ringkot. Kita butuh harta, butuh. Kita butuh uang, butuh. Siapa pun dia selagi masih hidup butuh makan. Butuh menyuplai kekuatan atau kebutuhan tubuhnya agar dia bisa bekerja dan melakukan aktivitas dia yang sudah diberikan pada kehidupannya. Alai ingkon i do na mangarajai hita. Makana didok unang gabe dirajai sipanganon. Alai rajai ma sipanganon. Unang dirajai ulaon, alai rajai ulaon i. Unang dirajai na masa, alai rajai na masa i. Nangkaningan andorang so masuk hita taringot tu Tao Toba, taringot si Luhut Binsar Panjaitan dohot si Sarumpaet. Gabe hita ma talu binahen ni na masa i. Alana bonom do kapal di Tao Toba, ndang olo be hita menyeberang tu Tomok. Daong. Alana bonom kapal i, tadok ma muse, lop ma dilului, diangkat ma muse kapal i, manang aha pe taho taruhanna. Molo na mate pe tim SAR menyelam tusi marsaribu halak, lop ma, asal ma diuduti torus. Artina nga talu hita binahen ni na masa. Toho na didok ni si Luhut Binsar Panjaitan. Memang sude do adong perhitungan. Saonnari hita pe adong do porsinta. Jala Debata pe mamboto i tangkas boha do porsinta. Boha do porsinta di ganup nasa na ringkot di bagasan parngoluonta. Damang dainang, taringot tu arta i sandiri. Di Lukas 12 ayat 15 didok: Jaga ma hamu, pasiding hamu ma nasa haholiton, ai nang pe marlobilobi halak, ndada sian artana i ngoluna. Berarti molo adong artanta, molo adong na di hita, na tu ise do i? Alana ingkon botoonta do damang dohot dainang, molo dipasupasu Jahowa Debata hita sarupa dohot tangiang na tapangidohon tu Debata, Tuhan baen ma au gabe dalan ni pasupasu. Alai mangkulit hita di ganup nasa parngoluonta. Molo halak na holit on repot do sipata. Aturanna saminggu do sabatang sabun. Ingkon pakeonna ma on gabe sabulan. Holan dais songon i pe sabun i ndang margumo be. Ujungna ndang tarjaga be ibana kesehatan ni kulitna. Aturanna boi do ibana porsina mangan sapiring. Alai ala ni holitna, ate, ala ni holitna, sai ma saparopat piring. Ujungna aha na masa? Alai na nidok ni hata ni Tuhan i dison, ndang na gabe taringot tu dirinta sandiri hita mangkulit, alai tu ganup nasa angka na pinangido ni Debata. Makana didok, ai nang pe marlobilobi halak, ndada sian artana i ngoluna. Berarti manang aha pe artanta di portibi on, ndang sian i hita mangolu. Kita bukan hidup oleh karena harta. Ndang songon pandok ni halak hita di negaranta on, hepeng do na mangatur negara on. Ba hepeng ma na mangatur. Hepeng ma mangatur parngoluonta, hepeng ma na gabe na mangarajai hita. Ujungna arta i sandiri di ginjangta, ringkot arta i, mate pe taho hita. Tu narokko pe taho asal ma adong arta i di portibi on. Nga songon i pangantusion, ala na nieahanna i ma arta portibi. Damang dainang, di Kolose 3 ayat 5 didok, antong bunu hamu ma ruasmuna, angka na di tano on, parmainanon, hahodaron, riting ni roha, hisaphisap na roa, ro di pangahution, i ma pardebataon na leban. Berarti molo di rajaan ni arta, sarupa do i dohot manomba debata sileban. Sarupa dohot manomba debata gana-ganaan. Debata na so debata alai na adong di portibi on na dipardebatahon. Berarti pastina ndang setuju Debata taringot tu angka sisongon i. Ndang adong dipangido Debata angka ganup nasa hita asa manomba angka gana-ganaan. Alai didok ibana asa padaohon dirina sian angka gana-ganaan. Jala manomba debata sambing, unang adong debata na asing. Na mangihut di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Di ayat 21 didok, ai ia disi artam, disi do roham. Sungkun-sungkunna, di dia do rohanta? Di dia do rohanta? Tu dia do rohanta? Godang do halak ala pasari-sari parngoluon on, gabe lupa tu partangiangan, lupa tu parmingguan. Unang ma jo i, alai molo sinungkun, na do didok nasida do, hami pe amang di parkarejoan nami martangiang do. I do, di parkarejoanna martangiang do ibana i. Alai na pinangido ni Debata ndang boi mago. I ma na marturia, koinonia, diakonia. Ndang boi mago na tolu i. Bersaksi do ibana disi. Mangulahon holong do ibana mardiakonia disi. Jala marpungu do ibana tu parsaoran na badia i. I ma koinonia. Jadi molo so mardalan do na tolu i, lapatanna disi ndang adong sasintongna na mandok tingkos. Alana hata ni Debata marhite patikna pe mandok ingkon diparbadiai ari na sasada i, i ma ari Minggu. Na mangihut damang dohot dainang, molo disi artanta, disi rohanta. Molo halak Batak mandok, anakhonki do hamoraon di ahu. Molo arta do na didokna hamoraon i, berarti hamoraon i ingkon do disi rohana. Disi ma artana, disi ma rohana. Di dia do artanta, amang inang? Di surgo do artanta manang di portibi on? I dia do na ringkot di hita? Na di surgo do tapapungu arta i manang di portibi on? Alai ise na holan papunguhon arta di portibi on, berarti marisuang ma saluhutna parngoluonna, ndang sahat be ibana tu banua ginjang, di surgo hasonangan i. Ala rohanta di portibi on, molo di arta portibi on do rohanta, berarti tading di portibi on ma hita. Alani didok, parjolo lului hamu harajaon ni Debata. Dung i tambahononna angka on dengke. Ingkon i do na parjolo, jala i do na rumingkot, jala i do na gabe di jolonta, laos i ma na gabe siiahanta. Damang dainang, di ayat 22 sahat tu 23 didok, palita ni daging do mata. Palito ni daging do mata. Aha do lapatan ni palito ni daging? Mata na didokna dison, i ma pangantusion ni jolma secara umum, simalolongta. Berarti molo torang do, tangkas do parnidaan ni simalolong, boi ma hita marnida manang tu dia. Boi hita tingkos manjama sijamaon. Alai hea do dibereng hamu na mapitung manogunogu na so mapitung? Molo hata ni Tuhan Jesus mandok, molo na mapitung do manogunogu na mapitung, olo ma on tarlombang. Alai molo na mapitung manogunogu na denggan simalolongna, on ma gabe siparengkelon ate. Jala tarsonggot situtu do amanta i ditogutogu na mapitung, beta manyeberang ninna tu amanta on na parbiar. Denggan do simalolongna, diboto ibana manang tu dia, alai ndang diboto ibana mangalangkahon langkana, ala rohana mabiar di ganup nasa parngoluon. Damang dainang na hinaholongan, palito ni daging do mata. Berarti aha do palito ni partondion? Asa torang mata on, aha do sibahenonta? Berarti denggan adong mengkonsumsi na gizi na boi paturehon simalolongta. Alai mata ni ganup nasa haporseaonta i ma roha. Agar hati kita baik. Kalau hati kita adalah pelitanya iman kita. Berarti ingkon ringgas, jotjot, jala manongtong hita di na laho martinangi di hata ni Debata. Asa denggan rohanta i. Asa ture rohanta. Jala boi ibana marnida, on do na sintong, on do na denggan, on do siulaonku, on do sihagogoonku. Diulahon ma i, jala dihagogohon ma i di ganup nasa parngoluon. Na parpudi damang dohot dainang. Ayat 24 didok, ndang haoloan sada halak dua induk. Ndang haoloan sada halak dua induk. Ndang adong sahalak jolma na boi marsomba tu sada tuan, dung i muse marsomba tu tuan na asing. Lapatanna disi na didokna dison, ndang boi hita mardebatahon arta portibi on manang hepeng, dohot mardebatahon Debata Jahowa. Ndang tarbahen hita na gabe mangkaholongi Jahowa Debata alai rohanta di hepeng, rohanta di arta portibi on. Alai tarbahen hita ma di na laho mangkaholongi Jahowa Debata, molo tangkas do i, i ma haporseaonta i di Ibana. Molo torang do i hatana i di bagasan rohanta. Artina damang dohot dainang, ndang mangarajai Mammon di hita. Alai Debata do na mangarajai di hita. Sai ma arta portibi. Unang be malas hita nian tu parmingguan. Unang be borat simanjujungta mangalangkahon tu partangiangan. Songon hita sude na adong dison na ringgas na ro, sai anggiat lam tu ringgasna. Ai disi do hangoluan na manongtong. Di Debata do, ndang di arta portibi on. Laos aha pe, sabalga dolok dia pe na tapapungu di bagasan portibi on, tinggal do i sude. Sian dalan na so ture, sian dalan na ture pe i sude do tinggal. Aha ma siboanonta? Aha ma ulosta haroa? Nda haporseaon i do di Tuhan Jesus. I do ulosta mandapothon Tuhan, i do tiketna, ndang adong na asing. Ate. Holan i do. Antong di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Na nirajaan ni Debata ma hita mangarajai arta di portibi on. Arta na adong di hita i pasupasu na sian Debata ma i. Molo marhitehon sian angka ulaon na denggan do i taulahon, jala marhitehon hasintongan na sian Debata. Antong, Debata ma na gabe raja di hita parjolo, asa boi hita mangarajai ganup nasa na adong di hita. Siparmonang ma hita disi amang inang, ala Debata do na pamonangkon hita. Laos siparjambar ma hita, ndada holan di arta portibi on. Ala na tambahononna do angka ondeng, molo parjolo talului harajaon ni Debata. Sadia ma arta portibi on di Debata, sian Ibana do haroroan ni saluhutna nasa na adong. Sian Ibana do luhutna na tinompana do ganup nasa na manggulmit i. Sadia ni Debata ma na tinompana on. Antong, tapasahat dirinta tu Ibana, asa Ibana mangarajai hita, tapangido bisuk tu Debata, asa marbisuk hita di na laho mamuji pasangaphon Ibana, huhut mangarajai na pinasahatna. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debatanami, naung pasahathon parngoluonnami di Ho Tuhan. Di bagasan ombas on dipaingot Ho hami marhitehite hataMi, asa unang gabe holip simalolongnami binahen ni arta portibi. Asa unang gabe sompol sipareonnami martinangi di hasintonganMu binahen ni arta portibi. Asa unang bangkol jala borat simanjojaknami mangalangkahon langkanami mandapothon Ho di partangiangan nang di huriaM di parmingguan i. Alai asa margogo hami Tuhan jala botoonnami, sian Ho do haroroan ni saluhutna. Ho do bona ni pasupasu dohot hatuaon i. Antong ale Amang na basa, ajari, pargogoi hami. Pangantusion na sian Ho i Tuhan pangkeonnami, di na laho manguduti ganup nasa parngoluonnami on. Alai parjolo ma hami mangalului hasintonganMu, parjolo hami pasahathon dirinami tu harajaon. Molo ganup nasa parngoluon di bagasan portibi on, marhitehite silehonlehonMu ma i Tuhan, marhite gogo na sian Ho, marhite bisuk na sian Ho, i do pangkeonnami mangeahi ganup nasa pasupasu. Antong ale Amang na basa, pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu na pinangido ni hataM. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata na boi hami marsaor di bagasan borngin on, di bagas ni amanami Amang Butarbutar. Mangido hami tu Ho, asa Ho na mandongani mamasumasu amanami on. Lehon gogo, lehon ari na denggan di nasida, lehon bisuk, lehon saluhutna ganup nasa na ringkot i Tuhan. Asa di bagasan hasintonganMu, asa di bagasan saluhutna pamasumasuonMu Tuhan, tarbahen nasida di na laho manguduti parngoluon nasida, songon i Tuhan na marmuduhon ganup nasa ianakhon na pinalume Ho. Ale Jahowa Debatanami, songon i di borunami, boru ni huriaM, naung dapotan di ganup nasa pasupasuM di pendidikan. Tuhan, Ho ma na patuduhon ganup nasa na uli dohot na denggan di ibana. Jala Ho na pasauthon ganup nasa lomo ni roha. Asa pangkeonMu ma ibana Tuhan, gabe ulaulaM di negaranami on, manang marhitehon instansi dia pe, sai Ho ma na mangarajai. Pos do rohanami di Ho ale Jahowa Debata, pasupasuonMu luhut nangka na uli dohot na denggan. Jala marhitehite asi ni rohaMi ma dipasahat hami nasa dirinami on tu Ho. Asi ma rohaM Tuhan, pasahat ma holongMu tu hami ganup marsadasada. Songon i di ganup nasa ianakhon dohot boru ni huriaM, manang di dia pe Tuhan di bagasan tingki on maringanan, sai Ho ma na mamasumasu. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni pasupasu dohot silehonlehon ro di angka denggan basa na mauliutus. Mauliate ma husombahon hami tu Ho ala dipasupasu Ho do ngolunami. Hupasahat hami ma tu Ho dirinami nang sian na nilehonMi tu hami. Sai jalo ma i gabe pelean na hushus di adopanMu. Asi ma rohaM, sai pasupasu ma pelean na hupasahat hami tu Ho, asa huparhaseang hami laho patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM na badia i, asa lam patar huida jala huboto hami godang ni silehonlehonMu di hami. Sai ajari ma hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, huhut pasahathon peleannami dalan laho pasangaphon Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong na sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani, mangaramoti dohot mamasumasu hamu sadari on ro di saleleng ni lelengna. Amen. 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 Horas ma di hita. Horas.